pong Congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang Congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang saindang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Bueno, Diyos maray na hapon sa tuya gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Ngayon pong Huwebes. Ano man daw ta nagmamadali kita ka na Sabadong yan. Huwebes po ngunyan, petsa 11 kan bulan na Pebrero 2021. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduang distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngaran man ni Kuya Manny dyan sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito. Kasabay niya to sa paabot kan programang inian na sa tuya pong pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginot po ni Chief Operations Officer Justin J. Bulaños. With Kuya King Reginaldo, the weatherman. Natapalan ito Kuya King kan nakaaging aldaw linaog nin baha sa kuya pong kusina. Bangan palalay sa nasuran aday. Diyan po sa 2D Special Project. Yaon man po dyan sina Kuya Mundaen, Pading Tots di Solo, si Sir Ian Buena, pati man po si Sir Willie Splana with Jos Barcelon, Carla Briones, and Jean Rose Andes. Sa moya po mga muses, si Ate Hazel saka si Ate Rica. Kami po gabos, nagpapabot kan sa moya pong pangungumusta si Ringman Paglaom,
Nakamupo na sa Marina Kamugtakan sa mga oras na ini. 14 minutos na po makalihis ang alas 4. Siguro po ang iba sa tuya nagmemerindal na. Dahil ko lang aram ko na luto na ang piga asikaso ni Kuya Manny na padalos-dos. Dahil mo sa natabi, Kuya Manny, pagkapahamisun ta masagrat sa haluna. Parang doon padalos-dosong ano yan. Yan bagatabi so rice flour na pigpa imil-imil, pinaturo talipni, tapos ibinuntog sa nagkakalakagang tubig, ibugta kanin asukar na dikit, siring manlaya, and then coconut milk. So yan po ang pigluluto ni Kuya Manny ngunyan. Marayan tatipid-tipid ay ka na mga ipunin na drinks, no? Tamas kayan sa botabi kayan, masiram na garuman sa napuyan sa labat, ay igwanin na apod kay ni, igwanin laya. Ha? Kaya masiram na marayan. Oy, happy birthday palang tabi kay Councilor Oden Bilanghel Verses. Diyan tabi sa syudad ni Tabaco. Birthday niya ngunyan po. Wish you many more birthdays to come, tabi Councilor Oden. Maray na hapon man palan sa mga paraantabay niya to dyan sa Rapu-Rapu, sa Manito. Digdi po sa syudad ni Legazpi, siriman sa Daragasin, Kamalig, sa bilog na probinsya ni Albay, sa bilog na Bicolandia, and of course yung mga naka-online sa Facebook via DCGV News Online. Sa inman po kamong partikan na kinaban. Keep safe. Sa muya pong pagtaunin pasasalamat sa mga frontliners niya to. Lalong-lalo na po ang mga healthcare workers niya to na padagos pong nagbabantay kan sa tuya pong salud kontra dito sa COVID-19. Ano nga yung pag-ulay-ulayan niya to ngunyan pong pagkahapon? Actually, kadakol po kan nakalinyad ang pag-ulay-ulayan niya to. Lalong-lalo na po itong mga interventions as well as yung mga plano po ni Congressman Salceda na igwa po ni na focus duman po sa padagos ng pagbangon kan sa tuya pong ekonomiya na pinasukamang kan pandemic. Ka nakaaging aldaw ang Project Angel ni Nonoy Cap. Yaon po duman sa Barangay Itaran, Maynaga, Pinagdapugan, Lidong, Buyo, Santa Cruz, siriman po sa Barangay Balaba, duman po sa Pulangi, Albay. Ini pong Project Angel ni Nonoy Cap. Proyekto po ini ni ABC President asinman Councilor Adrian Salceda kan munisipyo kan Pulangi. So ang mayormente pong mga target beneficiaries kay niyo, yun po ang mga kabataan. Yung mga angels niya to. Speaking of angels, iniling ako ni Angel Mustasa. Bago ako nagpasirinig di Angel, may pigiling akong sarong video na kung saan may saro tabi na sarong babae na hali sa department store or grocery. Habang ipinagkakarga niya duman sa trunk kan sa iyang kotse, so sa iyang mga pinabakalan, may kataning siya duman na saro man na lalaki na may daradaraman Kuya Manny na ano po kayan so grocery cart. Kunyan, itong babae,
Di siyempre pagali sa grocery cart, ikakag niya duman sa trunk kan sayang kotse, yung sa iyang mga pinamakala ng mga items. Nagngalas tabi, Kuya Manny, sa babae, taday nauubos. Day nauubos o pigkukuan niyang mga grocery items duman sa sayang cart. Paano na sa iyang trunk? Tapos lalaking nakataning niya, Angel, pigba para kaagan ki mga grocery items sa iyang cart, so cart kan babae. Ito pala na lalaking ito, sabi ninda sa istorya, saro na itong Angel na nag-aparisir sa itsura ng lalaki. Pigtatabangan itong babaeng ito because itong babaeng ito garo sulo na nagbubuhay kan sa iyang pamilya. Kaya an anghel tabi, Kuya Manny, an aparisyon kan anghel, bako lang itong may pakpak. At ang demonyo baga, ang retrato kan demonyo may pakpak man bakong iyo tabi, Direktor. Kaya alimbawa ini si Angel Mustasa, ini tunay na angel ini, maski dayong pakpak. Anaswang may pakpak man da. Kaya kung sa tuya pong iisipon nin hararom ito pong pigistorya ko sa Indo, an anghel day man po sa itsura, kundi kung ano ang saya pong pigigibo para sa iyang kapwa. Amen! Amen! Raise the roof! Ayaw kayo ni pong Project Angel ni Nonoy Cap o ni Cap Nonoy, masasabi niya to na genuine ini pong gesture nin pagtabang sa kapwa niya to. Lalong-lalo na itong mga vulnerable groups and individuals. Lalong-lalo na po niya na igwanin katakot-takot na kadipisilan sa buhay ekonomiya, siring man sa kaligtasan nin lambang sa Rosa sa tuya. Congratulations pala sa mga graduates nin Organic Agriculture Production NC2, yung batch 3. Dyan tabi sa Elmiro DC Integrated Farm. Uyugun moan. Ini po parte ka na Skills Development Initiative kan opisina ni Congressman Joey Sarti Salceda sa pakikipagtabangan sa TESDA Albay. May nadakop databi na sarong driver, sarong lalaking driver na may daradarang mga peke na travel authority, siring man mga medical certificate. Na-aprender ni dyan sa Banwaan kan Libon, asin ang suspitsado databi taga Kamiling Tarlac. Arayo ano? So ano po ang sa iya pong pinagigibo dyan sa Banwaan kan Libon? Sigon po sa Bareta, inidaatabi nag-pipick up o nagkukuanin mga pasayros na mapasiring duman sa Metro Manila. Asin saro po sa sayang modus operandi o operandi, iyo po ang magpresentar nin mga peking dokumento. At angani po makapagbiyahe ang mga kababayan niya to asiring digdiyo sa Bicol, asin man pabalik duman sa Metro Manila. O nanotaran po kan mga otoridad na kadakol po ngunyan nin mga vans, Kuya Manny. Taday baga nin biyahe ngunyan ang mga buses. So inaprobitsaran man tabi kan mga vans, operators and drivers kang vans na magbiyahe, magkuanin pasayro, asin sa inda pong pangiganyar, iyo po na tinatabangan databi na kan nesisaryong mga dokumento o mga travel documents, siring man mga medical certificates. I think medical clearance ini nasinda po nag-agi sa saro pong test kontra COVID. Iguaman nga ni po kitang na kuang Bareta na namumroblema databi nagkapirang mga barangay captains, asin iba pang mga barangay officials,
Tabigla na sa nang minasurulpot. Ini pong mga vans na inisendang barangay, asin nagdidiskarganin mga pasayeros na ali duman sa Metro Manila. Isipon na lang nindo yan, ang Metro Manila, hotbed. Bakong hot stuff, kundi hotbed. Kan coronavirus. And then bigla ka na sa nang magimata Kuya Manny, nagulpi ng mga haling Manila dyan sa barangay mo. Na dahil man nag-agi sa tamang prosedimento. Kung ka mabiyahe, pasiring, asin, pasiring didi sa tuya, palaog sa tuya pong mga komunidad. Kaya siguro dapat na mga autoridad maging maikmat. Maikmat sa araw kani pong mga pangyayari, ninhuli ta salud kan sa tuya pong namamanwaan ang nakataya digdi. Maray na hapon palaan kay Cha Ruth Ardales, dyan tabi sa Civil Subdivision sa CP Daragalbay. Ini Kuya Manny pun pagmata, sagkod pagkaturog, nasa DCGB na siya nakatutok. Maray na hapon tabi sa imo Cha Ruth. Siring man, maray na hapon kay Manay Mili Bitangkor. Dyan tabi sa 2nd Street, Our Lady's Village, Bitaano, Legazpi City. Kay primong Vicente Balyaran, maray na hapon tabi sa imo primo sawa. Dayan magparalikon. Galaw-galaw. Kung dahi ka man sa naghilo no, dayan magparalikon. Arugon mo ang primoon mong agbaan, sige ang kalapad. Maniton nyo, good afternoon. Thank you very much palaan ka na nagpadara sa tuya nin gulay na ugbus kamuting kahoy. Masiramon Kuya Manny. Naglalanala na pati sa sabaw. Binangutan nin siguro rayado ito. Nakasubra naman sa kuya pong pagkakan kasubanggi. Dahil duman sa gulay na ugbus kamuting kahoy. So mga nag-urukod tabi kan sa kuyang paukod manangod kung anong klaseng gulay ito, ugbus kamuting kahoy tabi. Yan ang karayan kanyaong kadigdi sa probinsya. Kadakol kang makukuha tabi na panugpon sa satuyang buhay. Duman sa Metro Manila, wala manggit kinagugurulay kaan. Pero digdi sa tuya, kadakol lang magbirik-birik ka sa dyan, gulpi kang makuha ang pagkakan. Dahil mo lang pagkatuman so tinanom kan ibang tao. Kulibat ko pala, yan ang problema Kuya Manny kan sa tuya mga paraoma. Nangapudan baga po si Congressman Joey Sarte Salceda na pakusugon ang industriya o ang sektor kan agrikultura sa paagi ni pagtanom asin suporta sa mga paraoma niya to. May mga nakauron akong mga paraoma, igwasinda ninda ko laon na problema. Ano ini pong mga problemang inio? Saro na dyan, itong mga tao bagatabi, Angel, Manoy Tonyo, mga tao baga na grabe ang supog, masusupgon, nasusupog magkapot, kandaga, tanganing magtanom. Ikadua, nasusupog magpahiling, magpahiling sa ibang tao, napigaan niya. So tinanom kan ibang tao. Kaya abaan ng masusupgo ng mga tao ini, nasusupog magkapot kidaga, nasusupog magpahiling, napigaan niya. So tinanom, subunga kan tinanom, kan sa iyang kataning. Uyo gumawa, tabang ginagaan ini. Banggi Kuya Manny. Kaya yan ang problema kan mga paraoma niya tungunyan, iyan pong mga mahabon, mga masusupgon. Kaya sabi kan saro na kaolay niya tong paraoma, ano daw nga tabi councilor kung maglos ka ki ordinansa, na kada sarong ektarya ngayang makamuti na tinanom ki sarong paraoma, maglos ka ki ordinansa nang kabanga ka para sa mabas. Kaganda tabi ki karatula na dai pag-atuman an kabagang ektarya nin makamote ta para sa mabas.
Pwede man daw tabi yan, Councilor June Solinap, Councilor Nald Supat, Councilor Jerry Arisapa, Councilor Pading Greg Bayna, pwede man tabi yan, Councilor Madam Malo Dagsil, and Councilor Madam Joy Benitez. Pati naman ini sa Kuyang Padeo na sarong Councilor Mike Binyas. Ano pwede tabi yan, magluwas kay ordinansa na itinatalagaan kabanga. Kabanga kan area na pinagtanuman ni sarong paraoma, ireserba para sa mabas. Okay. Igual na kita nin 29 minutos. Makaliis na po ang alas 4. Mapadagos kita pagkatapos lang kayo ni. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mamis, iyo na gayo din ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, sick. Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo kundi igwama ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sa kasa ng todo sa brain without growth nutrients kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Bes, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Umuti at kuminis lang. Ang sikreto? Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc. Together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggi Supreme Sarap.
Going supreme sarap ang bawat lutuin. Downy, bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Brown girl in the ring, tra-la-la-la-la. There's a brown girl in the ring, tra-la-la-la-la. Brown girl in the ring, tra-la-la-la-la. She looks like a sugar in a plum, plum, plum. Show me your motion, tra-la-la-la-la. Come on, show me your motion. Bueno, balik na kita digdi sa satuyang programang 2D sa GB. Nasa ikaduhang porsyon na kita kan programang ini. Ngunyan pong Sabado, Sabado. At Webes. Ay, linguna, paano? Sisibot kita tama, pizza 14 na baga. Domingo 14, Sabado 13. So, kaya sisibot na kita mag-Valentine's Day, ano? Webes po ngunyan, pizza 11. Bago niya to karon, ini pong saro pong lakdang ni Congressman Salceda, ini pong proponent o proposal na gibuho na pong saro pong full-fledged department ining TESDA. But kung ipaisip po sa Indo na yung saro pong klase nin infection, quote and unquote, yung pigtatakutan mo niyan kan mga may sadiri nin sasakyan, ining infection na inyo, na pinag-aapod motor vehicle inspection, na itinaw sa mga pribadong negosyante. Nakaabot na po ini sa Senado and tinaritian ini kan mga senador. Asin, ang bottom line po, gusto ninda ini pong ipasuspender dahil nga ni po kadakol na loopholes, kadakol na problema. Lalong-lalo na po itong sa prinsipyo tabi, Kuya Manny, na undelegated function o authority as a regulatory office or function kang LTO cannot be redelegated, lalo na po sa pribadong kamot. Taan na pag-i-inspection tabi sa mga bihikulo na parte kan regulatory power kan LTO prior to registering those vehicles, inherent po yan sa inda na di pwedeng itaw sa iba. Yan ang bot sabihin kan, a delegated power or authority cannot be redelegated. Ang saro pa dyan, ini palantabi na mga motor vehicle inspection centers, dahil pa manini naka-online sa system kang LTO. Kaya duman po sa parte kan, I think, in Pangasinan, nagbayad aki 1,800 para sa inspection ito pong sarong motorista o nagkapirang motorista. Alagad, nagbayad man giraray Kuya Manny sa emission testing. Taday pa man naka-integrate duman sa system kang LTO
ini pong maabot sa 17 motor vehicle inspection centers. Officer ka yan, wrong timing, dahil imagine mo yan kung buminagsak ka, saro sana, anibagsak mo duman sa 60 na points of inspection, nakapasar ka ngayon sa 59 points, saro lang na point ang binagsak mo, bagsak ikagabos, mapa-re-inspect ka na naman, and another 800 pesos I think, i-charge na naman sa imo. Kaya pasakit. Wrong timing dahil may pandemic, added burden sa financial burden sa mga motorista, may sadiri ni na auto. At the same time, questionably po ang integridad kang sistemang Kaya maski databi si Presidente Duterte, nag-order na po na isuspindi yan na motor vehicle infection service. Maray manan ako yaman eh. Okay, nailing databi ni Congressman Joey Sarti Salceda, ini pong TESDA o Technical Education and Skills Development Authority, kan sa tuya pong gobyerno, bilang departamento na kritikal o importanteng gayo sa pigaapod niyang job recovery, lalong-lalo na po ngunyan na linamasa kita kay niong COVID-19. Ini po ang saya pong nahiling na dapat gibuhon ang transformasyon po kang TESDA bilang saro pong full-fledged department sa irarum kan House Bill number 4417. Ini po approve na in principle kan Committee on Government Reorganization, siring man kan Committee on Higher and Technical Education kan nakaagi po kaldaw. So, ang limang prinsipyo na iyo po ang minagiya digdi po sa reforma sa TESDA o konversyon kang TESDA pasiring sa full-fledged department kan sa tuya pong national government. Iyo po ang mga minasunod. Sabi po ni Congressman Salceda, primero, na ang pinaka marhayda tabing proteksyon against labor redundancy is lifelong training. The best protection against labor redundancy is lifelong training. Tan sabi niya, ang well-trained worker databi, pirming handa sa anuman na agyat, asin pangangaipo o trend sa industriya, asin pirmi databing dakulaon ang tsansa na makakuanin dissenting employment. Kumbaga, kung pirmi kang upgraded ang sa imong skills sa paagi po kan manlain-lain pong mga qualification maps or courses, technical vocational courses, pirmi kang handa na makakuanin dissenting employment. Bakong pirmi ka na sanang para ano nga rin ka ni? Pirmi ka na sanang para tiko kan kabilya, kundi nakaukod ka naman na mag-welding, nakaukod ka naman na mag-organize nin scaffoldings, asin iba pa. Ikadua, the most important determinant of the wealth of nations is knowledge and skills. The better a country's ability to absorb skills, the stronger its economy will be. Skills will also determine a country's wealth in the fourth industrial revolution. Simply man sa natabi niyo na ang human resources na halangkaw ang kakayahan, ang abilidad
lalong-lalo na po sa pag-abot sa mga teknolohiya or technical skills, iyan databi saro sa mga barometro na ang sarong nasyon dakula po ang tsansa nin pag-asenso. Kung upgraded ang skills kan ini pong labor sector, igwa ka po dyan nin reserbang balon nin mga matitibay na trabahantes. And iyan po ang sarong magdideterminar kan kapasidad kan sa tuya pong labor force na i-manage asin i-exploit pakinabangan kang kadaklan an sa tuya pong resources. Ikatulo, building a strong knowledge base requires a strong skills development framework. One exemplar is the Singapore model, which extensively invests in the career paths of every worker. Yun ito sa pigsabi ko, igwa kita nin balon or base nin kadakol ng mga skilled workers. Pangapat, the country's skills framework led by TESDA is already delivering promising results, but it is significantly underfunded, receiving just 2.5% of the education budget. Ini po ang pangapat, saro po yung recognition or pagmidmid, pagbisto, digdi po sa naginibuan po kang TESDA sa sanay, pag-train kan sa tuya pong mga workers, mga trabahantes, asin nagresulta po ininin kadakol na mga skilled workers na nakapasiri na sa abroad, naka-empleyo sa abroad, naka-empleyo ding lokal, asin nagpailing po nin halangkaw na kapasidad or output kumpara duman sa bako mga trained na mga workers. Nangyari databi iyan na kakayahan na iyan o abilidad na iyan kang TESDA, maski ngani nasa 2.5% sa naan sa iyang kairasan sa bilog na budget kan edukasyon. So ambot sabiyon, pag ang TESDA naging saro naman pong regular or full-fledged na department, pag lalong natawan ninin, harualang ko na budget, mas madakol po ang output kay niyo bilang contribution duman sa pigaapod niya tong knowledge base kan sa tuya pong nasyon. Panlima asin ultimo, TESDA can deliver more if given enough public investment and attention as a full department. But under its current structure of being a mere attached agency, its capacity is severely constrained. May relasyon din naman sa number 4, kasi nga, ngunyan, dahil saro man sa napuan TESDA na attached agency, dahil ko aram kung sa DOST niyo naka-attach, kaya nalilimitaran po ang sa iya pong, kunbaga, ang sa iya pong effort, tangani po na magluwas o magluwa, nin kadakol pa po ng mga trained and skilled workers. By the way, kasuapon po, nagkaigo kami ni pagurulay, ang sanggunian bayan, kan maanito, siring man ang representantes kang Energy Development Corporation, yan po na nagmamanihar dyan, may sadiri kan Bachman, siring man po ang First Balfour, saro ining Engineering Corporation, Engineering Construction Corporation. Nagurulay po kasuhapon duman sa sangguniang bayan kan maanito. And saro po sa mga napag-ulayan duman, iyo po ang pag-absorb nin sagod sa 80% kan labor requirement sa project na 23 megawatt Palayan Binary Geothermal Power Plant. Iyo po ang dapat may NC2 na hali sa TESDA. So arog po kang kaimportante ngunyan ang mga trainings kang TESDA. Tayni po ng mga kumpanya, lalo na itong mga ICO accredited, ISO na mga kumpanya, ang pigo ko apo nindangon niya ng mga trabahador, iyo po itong sumay mga national certificate. Kaya kasuod mo po,
pighagad po kan First Balfour yung mga listahan kan mga nakatapos po na mga trainees or beneficiaries kang 2D Congressional Office or ni Kong Joey asin kang TESDA, ito po ang magiging basihan ninda sa pag-ako nin mga laborers. Kung nakatapos ka duman sa mga programang ito, mga trainings na ito, na tinaupo kang TESDA asin kang opisina ni Kong Joey, sigurado po na makakalaog ka dyan ng trabaho, dyan po sa project na yan dyan sa Palayan, dyan sama nito. Kaya magayon po ang siring na resulta, may sigurado pong malalaogan ini pong mga pig training niya to. Although ang TESDA, nagre-require na 70% dapat kan mga nakapasar dyan sa mga training na pigtaon ninda, dapat po pigahanap din trabaho kan mga providers. Pero kay puhan man giraray po talaga, mas mahiwas, asin mas dakol na pundo, para po mas marayman, asin mahiwas man, asin dakol man po ang iluwa na mga skilled workers, kung ang TESDA, sigun po kay Congressman Salceda, maginang sarong full-fledged na department. Kaya thank you very much po sa TESDA. Siring man po dyan sa Balfour, sa EDC, sa pagtao po ni na assurance na i-absorb ninda ang mga workers na igwa po ni na NC2 pagpuon po kan sa indang operasyon dyan tabi sa Palayan Binary Geothermal Power Plant or Binary. Last night I dreamt of San Pedro. It all seems like yesterday night. Apuera tabi Kuya Manny, Manoy Tunyo. Apuera kay ni ong TESDA institutionalization. Igwa pa po ni iba pang mga bills on skills development reform si Congressman Salceda. Ini po, primero, ini pong 21st Century Skills Act o House Bill 7671 to institutionalize lifelong learning by creating skills development accounts that provide free annual training to all Filipino workers. Anbot sabiyon man sa nakay niyo, dapat databi ang gobyerno magkaigwa ni na sarong programa sa paagikan batas na niyo ni na lifelong na training or ano pa man na sistema tangani makaukod sa tuya pong mga workers ni na panibagong mga skills. Libre po ini dahil po sa magkakaigwanin account that provide free yearly trainings. Uyugun mo an. Ikadua, yung na-discuss na niya to kan nakaaging aldaw, ini pong pagbugtak ni Network of Regional Master Schools or ini pinag-aapod na apprenticeship schools na kung saan ang industriya siring man ang gobyerno nagtatabang tangani pong makabilog nin curriculum na angay sa pangangaipo kan higher technology industries. Ini po so Master Schools Act House Bill number 6287. Pattern po ini sa Korean model. Siring man dumampo sa Singapore. Yaw man po ang K-12 Reform Act o House Bill 6247 na may katuyuan tabi na gibuon ang TVET o ining Technical Vocational Educational Training or Education Training, the focus or sentro kan basic education. Iyo baga garo dapat i-review garo ining K-12 mananggad. Kasubago, may naresibi akong nagdetect sa kuya, naglipat dahil sa kiskwilahan. Garo dahil mapigo-offer so
ano na pud kaya na strand, kaya nagubot sa iyang pag-adal. So kay puan siguro magkaigwa talaga nin reforma digdio sa K-12 education niya to. And lastly, ini pong Public Schools of the Future Act o House Bill 311 na may kamautan, nagibuon tabi ang kabos ng mga public schools. Mga public schools technically ready. Asin man na able to teach 21st century skills sa sainda pong curriculum. This is in preparation for our entry into the fourth revolution or industrial revolution. So yan po mga mararahay na mga lakdang na pinapaabot sa tuya ni Congressman Joey Salceda sa saya pong kamautan ng technical vocational education at matawan po ni na importansya asin natatanging lugar sa basic education tangani pong kita makaprodusir nin mga world class na mga workers na iyo po ang matukod kan sa tuya pong ekonomiya sa panahon na kita po nagbabangon hali sa pagkasukamang niya to dahil kan COVID-19. Oy, maray na hapon palan kay Tia Lisa Matias. Dyan tabi sa Bakakay Albay. Siring man maray na hapon man ki Chuuka asin Tia Dita Sumanga. Gustong gusto ko tabi Chuuka, Tia Dita na makapasyar dyan sa Indo. Kaya lang may limitasyon baga tabi ang movimiento kan o an movement o an paghiro kan mga senior citizens. Kaya paturo text na sana Tia Dita, Chuuka. Advance Happy Valentine's sa indong duwa. Miss ko na itong iristoryahan niya to dyan sa San Pedro. Dyan sa Bakakay Albay. Iniyan sa tuya pong halos magurang ko naman sa naninduang ini. Si Chuuka saka si Tia Dita. Dahito na po pa haluyo o palawigon an sa tuya pong pagtukar kan ining so private motor vehicle inspection centers. Tapi na suspindi na po ini ni Presidente Digong. Ta adalan dang una. Ta sigun po sa kay Senadora po. Kay Senadora Grace po. Garuda tabi anawi isikan sa nakainio. Yung mga hararani sa Department of Transportation and LTO ang natawan in accreditation. Marina po man kay mabuot na agom ni Chalisa kay Mr. Matias. Uy, kumusta na pala si Seito so ano baga Chalisa so si Tio so may magayono na garden dyan sa Bakakay. Kumusta na siya si Tio ano to nasa Puruna Kandila ako no di taman mahiling tayo akong mask maray na po man sa iya agaro mga magayon ng pamangkirarin sa iya ay no di binagyo aday ano daw nangyari duman sa Kichu Mauro yung garden ni Chu Mauro kumusta na daw ito yung pigpa-picturean tabaga nagaro kita nasa nasa sarong kahadian palibot nin burak sabi ni Kuya Manny duda na ako dyan sa imo mahilig ka na sa burak ngunya mahalo na pala ng burak ngunya ang pinakamahal ang kantidad garo naman sa nasarong sakong bagas 2,500
Padagos po ang pag-arangkada kan proyektong gulayan sa barangay kan to the Congressional Office ni Congressman Salceda sa manlain-lain po mga barangay digdi po sa segundo distrito kan probinsya ni Albay. Kan nakaaging aldaw nagkaigwa po nin distribution nin mga packets of seeds siring man garden tools sa suporta po kan Department of Agriculture sa paagi kan sa indang plant project siring man kan city government kan Legazpi asin iba pang mga sponsors. Ay ni po ang sayang programang Food Always in the Home Food Security Project. Taan sabi po ni Congressman Salceda, ang investment data sa agriculture nagkikrear nin trabaho, nagkakaigwa ni maray na output, improve output as in lower price pressures sa mga agricultural products. At kung gulpi mananggad ang supply nin mga agri-products, nasisimbagan kay ni ang problema niya to sa pagkakaan. Salamat databi kay DA Bicol Regional Executive Director Rodel P. Tornilla and FOD-OIC Chief Dr. Mary Grace Rodriguez. Aba, Chief na palan, OIC Chief na palan si Dr. Rodriguez. First, pinsan ini ni Director Rodriguez kan DNR. Siring man, salamat pandatabi kay Board Member and PCL Bicol Chair Giselle Salceda, siring man kay Legazpi City Councilor Vince Baltasar. O ini sabi ko ka nakaaging aldaw, ini yung mga very promising young public officials niya to, ano? Ini sina Vince, ini sina Giselle, yaon man dyan si Adrian, si Mark Aguas kan Santo Domingo, siring man si Mayor Jun Aguas kan Santo Domingo, si Mayor Brandy Arcangel. Kadakol po ni na nagrelataw ngunyan na mga next generation na mga leaders niya to sa politika an sa gobyerno. Si Councilor Gio Bungaw, dyan po sa Tabaco City. And kadakol pang iba, lalong-lalo na po sa mga SK. Ang kaipuan lang tabi sa inda, yung magiyahanin sarong tultul na politiko. Yung maski mga maray po, ini mga kakian niya itong mga political leaders niya itong ngunyan, pag doon na-influence kan mga balsibadong gurangan na politiko. Sabi nga ni kaniba, ula nga yung buyo. Yung mga nabanggit kong mga aki pang mga political leaders niya to, marita nagkadurukutan kayo ni mga tultul na politiko. Inabot na kita kan sa tuya pong paramientras na pamamaaram digdi sa programang Tudi sa GB. Sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarte Salceda, siringan ka mga pagiriban niya to dyan sa Tudi Congressional Office, and sa ngaran ni Kuya Manny dyan sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal nagsasabing mapasaindo ang katuninungan ning kagurangnan. Param, bye-bye, I love you so much. Namibidan sa Albay, pinadaba kanbanwaan sa mong Congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang Congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang.
Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Abangan sa Radyo DZGB ang programang